Ça va être compliqué là. Oh putain. En face de moi, là, pile en face. Ah, j'ai pas entendu tirer, bah bien joué. Bon bah remise en jeu. Ok, mort dans première salle. Vas-y, rentre. Première salle, à gauche c'est clear. Ah bah attends, faut le... Je te finis. Tu peux repartir au spawn. Au fond, je crois que c'est bleu. Flo, faut passer par nous. J'avais réussi à passer à droite. Le long de l'esca, vas-y. Je te finis, je sais pas où tu l'as prise. Attention Ulysse.
Bien joué. Je prends l'angle. Ah, il est déjà là. Toi, tu vas aller en prison. Peut-être pas. Oh, ils vont essayer de traverser avec un prisonnier. Ouais, ouais. Derrière la barricade aussi. Tu vois un truc? Là, là? Non, je crois qu'il a une casquette à l'envers. Non, c'est pas bleu ça. J'ai besoin d'aide devant là. Il est à la fenêtre.
Ah, bien joué. Il l'a prise? Il est mort. À la porte. Oh putain, il y en a un qui arrive. Out. Bien joué. Il y a un mec dans le... J'en ai eu un. Ah bah j'ai le téléphone avec. Ulysse, j'ai le tel, j'ai le PC. Vas-y viens Ulysse, on s'extrait.